Амилаҭ маҷ рбызшәоума, идуу ртәоума, иарбан бызшәазаалакгьы ианыԥшуеит изтәу ажәлар рҭоурых, ашәышықәсақәа иргәылган иаарго рҵасқәа, рқьабзқәа, ркультура, рдоуҳа. Уи ажәлар зеиқәырхара рылшаз ҭынхоуп. Ҳәарада, абызшәа ган рацәала еиднакыло аҟәыӷара абиԥарақәа ирыхьнагӡоит. Уи мыӡырц азы пату ақәҵаны, аихаҳареи арбеиареи знапы иану еиҵагылоу аҿар роуп. Аха аӡәгьы изы имаӡаӡам ҳазҭагылоу аамҭазы аԥсуа бызшәа ишақәнаго еиԥш хархәара шамам. Ҳмилаҭ еиуоу урзыӡырҩыр, аҷҷаҳәа ԥсышәала ицәажәо еснагь ишумаҳауа. Ахатәы бызшәа ззымдыруа дыҟоуп, дыҟоуп издыруа, аха уи зымҳәо ихдырра иахҟьаны. Абызшәа апроблема аҳәынҭқарраҿы изныкымкәа иалацәажәахьеит, уи арҿиаразы ашьаҿақәа рыдыркылахьеит, аха уамак алҵшәақәа аанарԥшӡом ҳамҳәозар. 2007 шықәсазы Аԥсны Жәлар Реизара иаднакылеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан, аха уи аус арура уадаҩхеит. Ахы инаркны аҵыхәанӡа иахьа иҟаӡам хәҭаҷкы амчра змам. Аха аҭагылазаашьа шыҟоу жәбоит, азакәан анагӡара даара ирҭахымкәа иҟоуп ҳауаажәлар, зегь раԥхьаӡа аԥсуаа. Ахдырра ӷәӷәаны иҟаны иҳамазар, ҳара проблема ҳауӡом. Ҳара ауаа еимаркуа иҟаҳҵарыз, иарбан иҟоуҵо, азакәан зыр иҟаҵаз убриоуп, азакәан уақәныҟәа. Ижәбахьоума абра зныкыр ажәлар абриаҟара еидеизалахьеит иуеишәам азҵаарақәа рзыҳәан. Аҳәынҭқарра бызшәа аус азашәмыруеи ҳәа аӡә деизахьоума? Аӡә дааихьоума абра? Аӡә дадҵаалахьоума? Ауаажәлар ма партиак аӷьеҩҳәа абри азҵаарақәа џьара иқәдыргылахьоума? Ирҭахӡам, аха мчыла дара ирҭахы-ирҭахым аҳәынҭқарра шьаҭас иамоу милаҭтә бызшәоуп, аҳәынҭқарра бызшәас изыҟарҵо убриоуп, зехьынџьарагьы еиқәдырхарц, иалацәажәарц акультура, иҷыдоу амилаҭ культура аизырҳара азыҳәан. Уи ада уаҳа ҽа мҩак ыҟаӡам. Аԥсуа бызшәа ахархәара уиаҟара изҭахым рыбжьара иҟоуп ҳтәыла ауааԥсыра реиԥш еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә маҵзура ҭыԥқәа аанызкылогьы. Аԥсны Жәлар Реизара аилатәарақәа аԥсышәала изымҩаԥымсуеи ҳәа Валери Кәарҷиа ҳаниазҵаа, апарламент аиҳабы абас аҭак ҳаиҭеит. Егьсаҽԥнырҳәахьеит знык-ҩынтә, сара схаҭагьы саҽԥнымҳәо егьыздыруеит, Чырикбагьы нас ҳҵарауаҩгьы сеигәырӷьеит сара, уи дгылан иҳәеит, Валери Кәарҷиа данспикермыз иаҳа аԥсшәа азыҳәан дықәгылан, уажәы данспикерха аԥсшәа маҷхеит апарламент аҿы ҳәа. Ииашоуп ахаҭа. Ара апарламент аҿы адепутат ажәлар далырхит, нас, иалырхыз роуп, ҳзакәан излаҳәо ала, сара лахь сызрыҭом, аус сзамхәуам, ауаҩы ихдырра аҟазароуп. Иаԥсацәоуп ҳәоуп рыбжьаҳараҩык апарламент аҿы изалырхыз. 35-ҩык ахьоу, 30-ҩык аԥсшәа ирҭаху рҳәартә иҟоуп. Ҳзакәан аҿы иҿаҵаӡа иҳәоит, апарламент иалахәу адепутат аҳәынҭқарратә бызшәа идыруазароуп, ихгьы иаирхәозароуп ҳәа иануп ианаҵшьны. Уажәы алагалақәа ҟаҳҵарц ҳаҭахуп арҿыцрақәа абри адепутатцәа ралхра азакәан аҿы, иара азакәан аҿы иарбоуп, аха аҽазнык иара абри азакәан аҿгьы депутат дахьықәгылоу ауаҩы ҳәынҭқарра бызшәа идыруазароуп. Џьара дунеик аҿы иҟамлаӡац, ҳәынҭқарра бызшәа ахьӡны, ҳәынҭқарра бызшәа изымдыруа ауаа ааиуа. Абызшәа аиқәырхаразы хадара злоу акы акәны иҟоуп еиҵагылоу аҿар рхатәы бызшәа агәыбылра адыркреи иара ала ицәажәо рааӡареи. Убри аҟнытә аҳәынҭқарраҿы аҵара-ааӡара апроцесс изыхәҭоу ахылаԥшреи адгылареи аҭалатәуп. Аԥсуа бызшәа ашколқәа рҿы аҩаӡара ашьҭыхразы 2015 шықәса рзы Аԥсны аҵара аминистрра ҳтәыла ашколқәа зегьы рҿы аԥшьбатәи инаркны аабатәи аҟынӡа, иара убас 10-тәи аклассқәа рҿы аԥсуа бызшәала есышықәсатәи аԥышәара аланагалеит. Аминистрраҿы есааира аусура мҩаԥысуеит арҵага шәҟәқәа аус рыдулареи реиҭарҿыцреи азы. Ҳарҵага шәҟәқәа еиҭаҳарҿыцхьоу, ҳаиҭазхәаԥшхьоу рацәоуп. Уи инаҷыдангьы иахьа аԥсшәа школ цқьаҵәҟьа ааҳартуазар, ихадароу амаҭәарқәа зегьы ԥсышәала еиҭаганы иҟаҳҵахьеит, аҵара аминистрра аҟны еидкылоу аспециалистцәа рхеилак иабзоураны. Ҳара иахьа иҳамоуп аконцепциа, убри аԥсуа школ арҿиара, иҳамоуп апрограмма, иҳамоуп иҟаҵоу, иахьа изылго арҵага шәҟәқәа, иаҭаху акызаҵәык адгылара ауп аҳәынҭқарра аганахьала. Аԥсуа бызшәа аиқәырхареи арҿиареи хықәкыс ишьҭыхны 2016 шықәса рзы иаԥҵан абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы. Иара аҳәынҭқарратә программа иқәныҟәаны абызшәа арҿиаразы апроектқәа ԥнаҵоит. Мызқәак раԥхьа ари ахеилаки аҵара аминистрреи еидҵан. Изҳархиароуп актәи аусеилыргаратә шәҟәқәа аус рыдызулаша аусбарҭақәа зегьы рҟны, Аԥсны ахи аҵыхәеи рызегьы еизганы абра ҳара акурсқәа мҩаԥаагеит, амҩаԥгарагьы ҳаҿуп, сынтәа ҳбиуџьетгьы иалоуп. Аҩбатәи имҩаԥаагоит акурсқәа иара аусбарҭақәа зегьы рҟны ихырҭаху, агәазыҳәара ахьроуз, уаагьы имҩаԥаагоит. Есымша иҟаҵатәуп, ихынӡарҭаху абызшәа рҵара ԥарада. Абас акурсқәа амҩаԥгара ҳаҿуп. Аԥсуа бызшәа арҿиара аус аҿы аҭакԥхықәра рыдуп иара убас ажәлар рыԥсҭазаара аганқәа зегьы аазырԥшуа амассатә информациа ахархәагақәа. Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан 16-тәи ахәҭаҷ инақәыршәаны, ҳтәыла амассатә информациа ахархәагақәа зегьы рҿы хадара ауеит аҳәынҭқарратә бызшәа. Иҳәынҭқарратәым амассатә информациатә кьыԥхь аҿы аҳәынҭқарратә бызшәа иааннакылоит абжеиҵама ҭыԥ. Уахь иаҵанакӡом амилаҭ-культуратә хеидкылақәа иртәу акьыԥхьҭыжьымҭақәа. Аҳәынҭқарра рыцхраауеит ахазхаҿыуааи, амилаҭ-культуратәи, ауаажәлар аполитикатәи уҳәа егьырҭ иҳәынҭқарратәым аиҿкаарақәа аԥсышәала акьыԥхьҭыжьрақәа знапы рылаку. Аԥсуа редакциаҿы аус зуа ажурналистцәа лассы-лассы аинформациа аидкылараан ауадаҩрақәа рызцәырҵуеит аҳәынҭқарратә усбарҭақәа, мамзаргьы аиҿкаарақәа рнапхгаҩцәа аԥсышәала ацәажәара мап ахьырцәыркуа иахҟьаны. Уи, ҳәарада, ателехәаԥшраҿы акәзар, анҵамҭа ишахәҭоу еиԥш игәылҭәааны аҟаҵара алнаршом, еиҳараӡак нҵамҭак ҩбызшәак рыла ианцәажәо. Аамҭақәак раԥхьа ауадаҩрақәа иаҳа имаҷын, избанзар, дара аԥсуаа роуп усгьы ҳазҿу, аԥсуаа аԥсышәала ицәажәон, аԥсышәала интервиу урҭон, азҵаара руҭар аҭак. Аха уажәы, иаҳҳәап, апресс-конференциа ма ачынуаҩ имҩаԥигоит, мамзаргьы ауаажәларратә усзуҩ, мамзаргьы анхаҩы. Убра итәоу зегьы-зегьы ажурналистцәа рҟынтәигьы аӡәык-ҩыџьак ракәымзар, рызегьы милаҭла иаԥсуаауп. Аԥсышәала азҵаара аҭира уаналагалак, абарҭ зегьы-зегьы аахьаҳәны уара ухәаԥшра иалагауеит, абри абна илҵын иааз дызусҭада ҳәа, убриаҟара иџьаршьо аҟынӡа ҳнеихьеит. Хаҭала сара сгәы ԥҵәеит есымша аԥсышәала шәцәажәа, аԥсышәала шәцәажәа ҳәа, ауаа сыҩуа сышрышьҭаз. Уи ус иақәымшәац аԥсуа телехәаԥшреи арадиои рҟны аус зуа иақәымшәац аӡәгьы дыҟаӡам. Абри апрактика аанкылатәуп, аха ишԥаанкылатәу, ҳара иаҳзынкылаӡом. Нас, жәаҳәарада, ихаҭәааӡом арепортаж иҟауҵо, нас аԥсуаа ҳхатәы бызшәала егьа иаҳцәыуадаҩзаргьы, маҷк-маҷк ҳамҳәо ҳалагар, уаҵәы-уаҵәашьҭахь 10 шықәса рҟынтәи уи аҭагылазаашьа зеиԥшрахо сара исызҳәом. Еиҳа лассы-лассы араионқәа рҿы аус зуа, анҵамҭақәа ҟазҵо ҳколлегацәа иазгәарҭоит уаҟа абызшәа апроблема уиаҟара русура шамыруадаҩуа. Аиаша шәасҳәап, Очамчыра араион аҟны уҩыза апроблема рацәак иҟаӡам, избанзар, ақыҭақәа рҿы инхо уи еилкаау усуп, аԥсшәа ззымдыруа шамахамзар аӡәгьы дуԥылаӡом, иаԥсуоу иара араион ахадараҿы аус зуа араион анапхгара, уи уагьы аԥсшәа ззымдыруа, уадаҩрак, зхатәы бызшәала ацәажәараҟны уадаҩрак зцәырҵуа зынӡаск имаҷуп, уа аӡәык-ҩыџьак ыҟамкәа уигьы ҟалаӡом, ҳәарада, аха еиҳараӡак рхатәы бызшәала рҿахәы рҳәоит. Иара убас аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан 18-тәи ахәҭаҷ инақәыршәаны, агеографиатә хьыӡқәеи, атопографиатә дыргақәеи, адҩылақәеи, амҩатә рбагақәеи рыҩуеит аԥсуа бызшәала, ианаҭахха, урыс бызшәалеи англыз бызшәалеи. Урысшәалеи англыз бызшәалеи ицәажәо адҩылақәа форматла аҳәынҭқарратә бызшәала иану еиҳамзар ауп. Ҳрыцхраауеит излаҳалшо ала аофис аҟны иҟоу ауаа, адизайнер группа, рызегь ԥсышәала ицәажәоит, ԥсышәала ирыҩуеит, џьара цхыраарак аҭахызар, аиҭагара аҿоума, ҳара уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп, иҳарԥшӡаратәы, иҟаҳҵаратәы, ауаҩы иааиуа изымдыруазаргьы, идырратәы иаҳҳәоит, ҩбызшәак рыла ишыҟаҵатәу акыдҩыла. Егьыс, ацхыраатә ӡыргара ыҟазар, ацхыраатә ӡыргара иуҩыр акәхоит ишузыманшәало, урысшәалагьы, ԥсышәалагьы. Аграмматикагьы здыруа ҳамоуп, изҩуагьы ҳамоуп, иҟазҵогьы ҳамоуп, иаҳбазар ҳара уи агха, ҳаргьы ҳхы аԥхаҳшьоит азыҳәан, абааԥсы, абра агха ыҟоуп, абри иҳаԥсахп, ма ҳацхраап, ма ҳшәыцхраап ҳара ҳҳәоит. Зны-зынла Урыстәылатәи афирмақәа аӡыргара Аԥсны ианыҟарҵо, дара рхала иҳаҳәоит. абри ԥсышәала шәреиҭажәга, иҟашәҵа, шәҳацхраа анырҳәалак, ҳара зегь ҟаҵаны, нас икьыԥхьны икыдаҳҵоит. Ахадәаҿы улаԥш зықәшәо аӡыргарақәа зегьы азакәан иақәшәо инагӡам, урҭ рҿы лассы-лассы иуԥылоит еиуеиԥшым агхақәа. Аӡыргара уи Аԥсны ахаҿроуп. Иахьа ауаҩы данааиуа, ижәдыруада, аԥсшьаҩы ихы ҩышьҭыхны дыԥшуеит, иҟоу иануи ашьхақәа рневски ҳҩырақәа дахәаԥшуа, ԥсышәала аҩыра ыҟамкәа, мамзаргьы зегь урысшәала ианыҟалалак, изеилкааӡом иарбан ҳәынҭқарроу дахьааиз. Ҳара зныкымкәа аҭыԥантәи администрациақәа рҟны ҳнеихьеит, ҳрацәажәахьеит, заа ирасҳәоит, абас, абас агхақәа шыҟаз, убас иҟалеит Гагра араионгьы, убас иҟалеит Аҟәа араионгьы, ақалақь аҟынгьы агхақәа рацәаны иаҳа иҳамоуп, 130, 140 рҿынӡа агхақәа ахьамаз, ҳара ҳнеины администрациаҿы ираҳҳәеит, абас, абас ишәыриашара ҳәа, апрокуратураҿгьы ҳнеит, уа ақьаадқәа шьҭаҳҵеит, дара зегьы иреилдыркааит ишиԥсахтәу, ирԥсахқәаз ыҟоуп иахьа, аха ирымԥсахазгьы даараӡа ирацәоуп. Аӡыргарақәа агха рымоу ирымаму гәарҭозароуп араионқәеи ақалақьқәеи рхадарақәа. Аҳҭнықалақь аҿы адҩылақәа рхылаԥшреи урҭ рыгхақәа рзы аԥшәмацәа рахьырхәреи аус ахҳәаа аҟаҵаразы ақалақь ахадара ҳанрыдҵаала иҳарҳәеит, уажәазы уи аус зду аҟәша шаԥыху, аха ишымҩаԥысуа уи аструктура аԥсахреи аспециалистцәа ралԥшаареи рзы аусурақәа. Ибзианы еилаҳкаауеит нҵамҭа ҷыдак аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә статус азгәаҭаны, иахәҭоу аҩаӡарала ахархәара алзмыршо ауадаҩрақәа зегьы раарԥшра шзалымшо. Аха убри аамҭазы иаҳҳәарц ҳалшоит ҳмилаҭ рхалагьы аԥынгылақәа шаԥырҵо. Абраҟа иаҳхамышҭшагьы ыҟоуп. Аԥсуаа ҳхатәы бызшәа аԥеиԥш ҳахымӡыӡаалар, ҳара ҳхаҭыԥан уи аӡәгьы иҟаиҵаӡом. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Алықьса Агәхаа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.